Ты слышишь меня? Котрин, ты Оган. нам узбекский сөйлебеш? Меня гары. Айын, аммен, айықсыксын. Қолли батыл, унексам. Қолли батыл. Қолли батыл. Го. Нәлі бұл, ба? Нәлі бұл. Қачқаны шешін сізді. Нәлі бұл. Дайор мұсы? Нәлі бұл, мәне. Нәлі бұл. Аммені айықсықсы нәлі бұл. Вай, жәләп, нақты бұл. Мен сен ол. Бүйін әміге сізге сочыңды оламан мен сен. Сочыңды оламан мен сен, харрам бәтчан. Сен мені сочымды олудың ақыр көйін. Я мұнау Хабиб күрсін іске ба мұсын, ау нап, күшіп тұрам ашыш. Я, сатыл сен. Мен қочмеймен, мені біләсен, мен қочмеймен, я мұжик. Сен қочмай. Ааа, униоз ит Хабиби. Ешіш, Хабиб отыр яқтан. Гапырма, мен сен донаторларын гапырмеп бан, харамы. Сен мен донаторларымды гапырма. Көтіңді кәшта бұп кетті, көтің кәшта бұп кетті. Дайор мұсын? Тездеш. Ты мне дай 2 минут обождения. Сен дадаларыңге телефон қып, дадаларыңды аммаңды скайп, бізде картаға күнде 2. Күнде 2 аммаңды скайп. Кантон, бізде 1 сағат кечасы, 1 сағат. 1 сағат қоны, 1 сағат қосындырды ұқтамаған олар бізде. Бізде бір ұқтапқан шеш қару ма? Қотағым дейіпсен, сен дадаларыңды чақырасын. Эфирді бәрінің жүреміз, тұрай бұлаға. Эфиріңді нешті одан бар? 8 мүн. Абай, эфирді 8 мүн, 8 мүн. Эфирді бәрінің жүреміз, давай, гоу! Нешті одан бар мүн эфирі, дұслар? Менге бітті абер бар елер? 6 мүн деген. 6 мүн та одамы бар еген, 6 мүн та. Елді бәрінің жүреміз, давай, гоу! 6 мүн одамы бар еген. Мен ярым ұрыуыным өмімас көбі. Ооо, дела не в качестве. Эбо, никто, ебо. Амдо, дела не в качестве. А качество до поинта. Уни кимин то одан бар менде, уни кимин то. Е-е-е-е-е. Уни кимин одан бар, харамы. Сенге мәз. Ан, үстінде ким маң жұта маң атты, мұн ойтыр маң ашы. Кәрі үстінде кимінде әммен атырам бізден кимінде кәрі мүсін. Отағымды есен, бүн Дубайдан алып деген мәң, Дубай іске етті, Дубай іске. Етті Дубай іске, етімце месенге ұқсап, месенге ұқсап, Дубайға барып самакет ұчмадым. Мен Дубайда ламбарчин. Дубайға барып, оптым ауым, оптым бәрін. Сенге ұқсап, Өзбекистанға кеп Зентрада үрмадым, Қазақстанда нормальный машинлада үрдім. Сен Өзбекистанда Зентрада үрімсен өжелап. Жасырды машинасы Зентра, Мерс. Лесін ба, е, қаруымы? Сені құрматтың үйуғда жәлім, сені құрматтың үйуғда білер. Сен дикті сәлімді құрматтың үйуғда. Мені күтіп алғаныңыз құрмет, мен қарамай машина қандай екен, мені күтіп алды, Аллаға шүкір. Ойды, менге қара, ялан аяқ, башла. Башла, ойын. Аяқты барлас, ялан аяқ, аммаңыз кешіші. Басы, қолайыны, күтіге сізге, аммайыны, айық сікісін, кракадилді ұғылы.